Ration card Kave mate ration card kilong dunde Atum Aphan Birta Keme. Kopi Birta Keme ma labang kenon nalitum labangso video long si angton penalam labang kenalitum tekpon long ikpo. Nalitum laso YouTube channel along jong sin angka homrin milang pulde kachingon penalitum subscribing on lapen video lang misen pulte nalitum share ponikon. Tandela ration card Kave lapen ration card kilong dunde Atum han Kopi Birta Keme ma non labangso APUTHAK larda kalam labangso video long chithan pononang lapen lang polonang. Tang denon pathek pen chethan polonang nona kimi ration card ka apply ji labangso APUTHAK lapen ka apply command tu pen sike cheng pon ma lapen last date command tu ma lapen ka apply neng ji koson ma copy pi documents nang ji ma lapen koma tum si labangso ration card non akimi ka apply dun nong ji ma la so APUTHAK detail salam labangso video lo non chethan polonang screen along nalitum tek ponlong igji non he jong kapik lang pon labang so alo penang an social media long stame tek ponlong iglo lapen labang so alo kapik lang pon labang ke nalitum non la screen along photo tek ponlong bom abang phuma se paklang pon iglo labang ke kaduga beta chini lo ke hai himanto biswa sharma hin pensi labang so alo bang ke publish pon iglo lapen kapang dak pon iglo lapen lada ki to ana son labang ke nalitum tek long ji sms akhorang se pinaksi nili bang laan cholang thek the lo la sms make la sini puthot non english pen pdf bang nili long pon iglo la so APUTHAK nili non nali tumpan la so video long nang than pachini pon ikpo la pen non nali tum la screen long ke thek pon long bom la bang ke amo hola nali tum ke chenga ko kelang hala bang so lo long ke to ana son si non la bang so pdf long stami english pen do iglo Lapen Assam Food Security Scheme 2025 labang nalitum tek ponlong po English translation nalitum dak teknologi lapen labang so alo konat pe se translation pon malabang nili mana than pachini ponik po non ko ppc alo so alo long ke tok mala so teng stame ladak bang details do thailo kicheng sinalitum dak tek ponlong ji Prime Minister Food Scheme mate one step towards welfare pusidak tok pono under Food Security Act a new inclusion of 5,04,000 family to the exciting 4 lakhs family under legislative assembly newly extended coverage lapenon application nona kimi la ka apply labang ke cheng poni bom no lapen non like akimi ka apply date labang ke nalitum dak thek ponong ji 25 June pen se cheng pono lapen moji close July 14 an si last date lo labang songbong nalitum la ration card Kave ma kilong le tum labang ke prabjin pen apply nang po lapen labang so lolong ke tok pondo online stamina litum apply ikme sitame nonson public tum bang ke la online pen bang apply me po office tame public tumhan online me ke apply labang ke dak tok pon pe ba pi pon pe online pen ka apply longji labang ke nali tum technology ti bohe csc center lahai long pensi online bang apply na po non son nili tum la public tum bang ke apply don le da id password la bang ke long le la penali tum apply dam ji pulote konasi apply dam nang ji ma office nali tum deputy commissioner office don dam na po da staminali tum long pon exi la pen sub divisional officer civil la sodim staminali tum long pon exi la pen circle officer la bang sodim ta long pon exi la pen dag designated public facility centers mate PFC long stame nalitum dampen apply long exi lapen kapachini pon labang ke hai Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Government of Assam hin peno lapen eligibility criteria for new beneficiary mate non la akimiatum eligibility criteria da kipi pondo komatum si ke apply long jima lapen long lema la APUTHAK bandak tok pono a household without a government job or pension lapen hola ka apply don vekji abang phu ba abang phietum stame hem isialong pen madus tame government job ke claim bang awedet nang pola pen government pension kelong tang stame awedet nang po lapen where the head of the family earns less than 4 lakhs annual mate inkan isialong lak pli an ka income ka we abang phu ba abang phietum si la ration card ale ba ration card akimi aphan bangke apply dun long chat po lapen puthot da ke tok pon dutla no member in the household shall own a 4-wheeler vehicle including commercial vehicle mate
la 4-wheeler gari kedo motor kedo atum ba bike le do pustame alang le tum stame la ration card ali bangke chu endu nong lelo ba apply do nong lelo lapen pothodak kipi pon dulang no member of the household should be an income taxpayer mate la income taxpayer tax kipi dam ba lason government tax pudodo la businessman business thedung atum bangke la tax bang pidam nang ver posse ason tax kipi dam de atum pulote jogdun long po kali pulote tax pidam ver ba business kiklem atum thedung a business do pulotangte alang le tum bange la bang sol le bangke long dun delo lapen apply post tame documents ku ppc nang mala tanale tum dapen kachini maxi me documents kenang ji Aadhaar card donang po lapen voter ID card donang ji identification afan lapen income certificate labang ka donang ji lapen proof of address afan ani tum Aadhaar card ba kapre le pidun ta chok proof of address panta lapen PRC NRC birth certificate SSLC admit labang ke kenang ji nangwek po labang ke lapen lason dak family ration card if applicant jongsi applicant bang already ration card ki utang lo ba also ration card jongsi invalid pulotang te non puthot renew dun tu meji lasnale tum labang ta longji lapen declaration of form the form si latanale tum fill up dun si pidonang po lapen the food security scheme 2025 labang ke lasono till the distribution to tell kan si dak ration card ki dotum aphai nale tum dak lang poningo 2024 hor additional inclusion kan madu lata dak thek ponong lo lapen food item distribution labang ke nale tum theknong ji 5 kg rice per person per month lapen completely free under PMGKAY scheme distribution begins June July 2025 lapen ki damtang hot nale tum la chiklo jon thom apartment long ponji pu la so aputhak stamenon pi pon bom na ase olai le tum kilong le tum do plot nan tum pravjin pen olai do nikon lapen sang kilong ji labang ke nali tum every 10 first 10 days of every month mate that one pen nali tum that 10 ang bong labang ke sang bang ke ron pon lot po lapen la song bong jong senali tum sang long dun det pelte labang ke mo chiklo sinali tum sang bangke chulai dun ang pola pen jong senali tum apply vek ji pulo tangte nali tum ponasi ke dam nang jima la sodium stame dak kipi pon dolo contact your nearest DC office kalte SDO kalte circle office kalite nali tum ladak kipi pon pds.assam.gov.in labang so website long dami gon dak pin stame nali tum klardak ba details salam nali tum long ponik po lapen nali tum theklong ji toll free number labang so number long le calls tame nali tum details salam labang ke arju long ekpo la sepinia video la short information na ki wan pi bang la son lo la pen ko son se ka apply ning jima la so puthang ni le mo next video lo nali tum hanam wan pi po la sepini a video la bang ke la link ton poning nang do me thak me kadu kave Karbitish 2.0 YouTube channel long kinara do anafans tame nilen pen kardom